hula ho. Dali! Mimi, ay, Mimi! Batayan! Tulog. Wala na eh. Tama. Ah. Ay! Umuko. Sige, sample. Ih! Oh, Galing, no? Ang galing. Oh, sige. Sige. Teka lang. Sige, wakin mo na. Okay. 1. Ulit. Gusto ko magduyan. Isa! O, ikaw na lang. O, dali, Mimi. Na, 1. Madaming candy. 1, 2, 3. Ang galing! Ayo. Ikaw! Hindi, tinumbre. So, sige nga. 1, 2. Ay! Tingnan mo si Joaquin. Joaquin, turuan mo. Sa 1, 2, 3. Oh. Ganon. O, ulit. 1, 2. Ulit! Uy, kembot pa yun. Ganun.